Mesin laminating A3 tipe 330D Pro Grakitech bisa untuk laminating panas dan dingin. Terdapat tombol on-off dan forward reverse, serta tombol heater dan cold, serta setting temperatur. Suhu jika suhu tercapai lampu akan berwarna hijau. Terdapat jarum petunjuk indikator suhu. Mesin ini punyai daya listrik 560 watt, serta lebar maksimal 33 cm dan tebal 1 mm. Kecepatan 75 cm per menit, memiliki dua lampu pemanas, sehingga bisa laminating dua sisi saat bersamaan dan memiliki 4 roll karet sehingga hasil laminating akan lebih rata dan tidak mudah bergelombang. Hasil laminating bagus tertutup atau terlaminasi dengan baik. Selain itu, mesin laminating bisa juga untuk laminating dengan aluminium foil gold atau silver. Nah, hasil aluminium gold seperti ini, font terlihat bagus dan cantik.